ketika otak tidak dapat oksigen, otak akan berteriak mengerahkan kemampuannya untuk memerintahkan paru-paru untuk cari oksigen. Mau tanya apakah mendengkur dapat menjadi tanda bahwa kita sudah tidur dengan nyenyak? Pertanyaan yang sama juga ditanyakan oleh mana tadi? Bapak atau Ibu Joy ini ya. Umur saya 54 dokter, kalau saya tidak ada masalah dalam masalah tidur. Masalahnya bagaimana agar tidur tidak ngorok gitu dokter. Iya, terima kasih atas pertanyaannya. Selamat malam buat Ibu Dita, Bapak atau Ibu Joy. Nah, ini sering sekali salah kaprah. Oh, dia udah ngorok. Udah tidur tidurnya pasti nyenyak. gitu. Gitu. Padahal sebetulnya ngorok itu tidak baik untuk tidur. Oh, Bingung kan? Kok iya. ngorok tidak baik untuk tidur? Ngorok kan artinya dia pules Nyenyak, gitu kan? heeh, Berarti heeh. yang kualitasnya bagus. Salah gitu. Jadi pertama kali kita harus paham dulu bahwa mengorok itu alias mendengkur itu terjadi karena jaringan yang ada di jalan nafas tuh tersumbat. Tersumbat pada umumnya karena bagian dari lidah jatuh ke belakang ketika tidur sehingga menutup jalan nafas. Aduh, Bisa kok serem juga sih? jalan nafas tertutup karena rusak dalam tanda kutip oleh asap rokok. Jadi buat para perokok, janganlah merokok terutama mendekati jam tidur. Tapi jangan dibalik ya, kata dokter Santi kalau malam nggak boleh merokok, berarti pagi siang boleh. Sebaiknya tidak merokok. Ini Mas Ato pasti ngomongnya begitu, coba dikonfirmasi. Pasti dia mikirnya begitu. Itu kan manggut-manggut kan saya udah bisa lihat tuh, Oh, dia bisa lihat manggut-manggut loh kasih dokter. jempol gini. Iya bener dok, bener gitu kan. Jadi bukan berarti boleh merokok gitu ya, tapi untuk para merokok jauh lebih berbahaya kalau dia merokok di malam hari, karena merokok di malam hari akan menimbulkan sumbatan pada jalan nafas, sumbatan pada jalan nafas menimbulkan mengorok, dan mengorok pada saat tertentu. Jadi orang kalau ngorok, perhatiin ya nih buat Bu Dita atau Bapak Ibu Joy, pada saat ngorok tiba-tiba hening, orangnya nggak napas. Aduh. Terus habis itu kayak gelagapan, gitu. Iya. Ya kan? Nah, pada saat dia berhenti bernapas itulah yang berbahaya. Oh. Karena otak nggak dapat oksigen. Nah, ketika otak tidak dapat oksigen, otak akan berteriak mengerahkan kemampuannya untuk memerintahkan paru-paru untuk cari oksigen. Sehingga dia akan meningkatkan fase tidurnya dari fase yang tidur dalam. Jadi mungkin dia udah sampai tidur REM di fase yang rapid eye movement, tidur yang nyenyak banget, dalam banget, pules banget. Tapi ketika dia henti napas, otak akan bangunin badannya, woi bangun, woi napas gitu kan. Kalau nggak napas mati, sama-sama mati kan. Kalau otak mati, badan mati gitu. Jadi otak akan memerintahkan badan supaya bernapas. Nah, ketika memerintahkan badan untuk bernapas, maka fase tidurnya akan naik ke fase tidur yang lebih dangkal, yang lebih nggak nyenyak. Nah, kalau ini terjadi berulang-ulang, maka fase tidurnya nggak akan cukup. Kebayang nggak? Baru mau nyenyak, suruh napas lagi. Baru mau nyenyak, suruh napas lagi. Walaupun dia nggak sampai bangun, tapi dia akan pindah fase dari fase yang dalam tidurnya ke fase yang lebih dangkal. Sehingga kualitas tidurnya akan buruk. Nah, karena otak kekurangan tidur dan kekurangan oksigen, maka fungsinya ketika dia pagi hari akan buruk. Jadi mungkin menjawab untuk Bapak atau Ibu Joy, Ibu Dita dan Bapak atau Ibu Joy. Oke. Jadi pertanyaannya bagaimana dengan agar tidur tidak ngorok, dokter? Oh iya, lupa menjawab pertanyaannya ya. Jadi supaya tidurnya nggak ngorok, tips yang paling sederhana, tidurnya miring. Jadi di punggungnya supaya dia nggak tidur terlentang. Karena kalau terlentang, bagian jaringan yang jatuh ke belakang nutupin jalan nafas akan lebih besar kemungkinannya. Jadi tidurnya miring. Entah miring ke kiri atau miring ke kanan. Nah supaya bisa miring, kan susah kalau diganjel bantal. Tetap aja kita secara refleks kan bisa buang bantalnya atau buang guling yang ganjel gitu. Jadi biasanya di bajunya, baju tidurnya kasih itu dijahitin pisau. bola. Oh bola. Kejem banget. Untung dokternya bukan Daniel. Oh dikasih Sekarang bola. menjadi jelas mengapa Daniel itu penyiar bukan dokter. Nggak dokter. Iya, kejem banget soalnya dia kalau jadi dokter. Jadi biasanya dijahitin bola, mungkin bola kasti atau Bola besi.
Kalau bola voli kegedean kali Jangan ya. dong, susah Dijahit dong. dijahit di bagian punggung pasien yang Ya, ngorok gitu supaya dia kalau tidur terlentang ada gajelan kan ganjel. nggak enak, jadi dia miring lagi gitu. Mhm. Itu jalan yang paling sederhana. Tapi itu tidak menyelesaikan masalah. Ya. Yang menyelesaikan masalah adalah cari tahu kenapa dia ngorok. Karena ngorok bisa disebabkan berbagai macam gangguan kesehatan. Yang paling sering kegemukan. Yang nggak nyindir, cuman ngasih tahu doang. Saya pindah program, saya tuh nggak suka siaran Health Corner, saya kena mulu deh dari kemarin. Segala diabetes, kegemukan. Ya, jadi kegemukan membuat Ya. banyak lemak dan membuat jalan napas itu jadi lebih sempit gitu, sehingga kemungkinan tersumbat menjadi lebih besar. Kemudian ada gangguan pernapasan, jadi misalnya mungkin orangnya ada pilek alergi gitu ya, rinitis alergi, sehingga kalau dia malam mungkin tempat tidurnya kotor, spraynya kotor, atau ruang tidurnya kotor, atau mungkin terlalu dingin dan seterusnya, dia kumat. Kalau dia kumat dia nggak bisa napas gitu. Oke. Jadi dicoba dicari mengapa dia ngorok gitu. Apakah ada penyakit, misalnya kelemahan otot atau gangguan persarafan di daerah itu gitu, atau mungkin karena dia merokok. Jadi cari tahu mengapa, baru diobati mengapanya, ngoroknya hilang. Dan jangan lupa kalau memang dengan udah nyari tahu tapi kok kayaknya masih ngorok, jangan dibiarkan. Pergilah mengunjungi dokter khusus untuk tidur. Ada beberapa rumah sakit yang menyediakan fasilitas klinik tidur. Dan jangan lupa lagi untuk pasangan yang teman sebelahnya ngorok, ingatlah ngoroknya dia bisa mengganggu pendengaran kita. Enggak, ini beneran, ini beneran. Karena makin kenceng ngoroknya, makin besar. Karena telinga kita itu tidak bisa dipaparkan pada suara yang keras dalam jarak yang dekat, dalam jangka waktu yang lama. Kalau misalnya kita terpapar dengan suara yang keras dalam jarak yang dekat, dalam jangka waktu yang lama, gangguan pendengaran akan terjadi. Kita akan budek-budek dikit gitu. Lama-lama budek banyak. Ini bener atau curhat, dokter? Ini beneran. Oh, bener. Ini bukan curhat ya? Bukan. Ini harus diwaspadai karena orang cuman berpikir si yang ngorok aja yang harus diobatin. Tapi tidak berpikir bahwa yang teman tidurnya juga mengalami gangguan kesehatan, jadi coba berobat telinga gitu. Cek telinganya.